Arestado ang duwang drug personality makalis ang duwang magkasuhay na operasyon kontra illegal na droga sa probinsya ni Camarines Sur. Enot kay ni nagkondusir nin drug bypass operation ang mga otoridad sa banwaan ni Milaor, Camarines Sur, partikular na sa barangay San Vicente sa nasambitan ng banwaan sa panginot man ni Police Major Maria Victoria Abalaing, ang acting Chief of Police kanasambitan ng banwaan na konsey na nadakop ang suspect na si Jenilon Tonyo, 36 anyos sa Zone 3 Barangay Flordelis sa Milaor, Camarines Sur. Asin na-recover man digdi ang duwang plastic sachet na may log din na pinagtutubudan shabu. Yung ating pong suspect is si Jenilon Togno, lalaki po ito. Included po ito siya in the previous watch list natin. 36 years old, single, resident po ito ng Zone 3, Barangay Flordelis ng Milaor, Camarines Sur. Through our confidential informant and intel operatives natin, nakabili sila ng one-piece transparent heat-sealed plastic sachet sa suspect. Sa suhayman na operasyon, arestar man ka ng mga otoridad ang sarong drug personality duman sa barangay San Cirilo, Pasacao, Camarines Sur. Ang suspect, pigbisto na si Rafael de la Torre, 33 anyos, kan Zone 5, Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur. Sa panginot ni Police Major Melvin Alayan, kan Pasacao PNP, naarestar na sambitan ng suspect asin kabali ang anom na plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu. Ang nahuli namin kagabi si Rafael de la Torre. Taga taga Barangay Balogo ng Pasacao. Nahuli namin siya sa Barangay San Cirilo kasi doon siya nagbibinta ng shabu. Actually matagal na to siyang naman-mananin, matagal na to nasa listahan namin kasi medyo malaki-laki na niya, binibinta niya. Kaya sa pagkakataon, sa matagal namin surveillance, halos isang buwan, na uhulimin namin siya. Pero nakakuha kami ng ng 5 pieces na sachet ng shabu. Sa ngunyan, parehong nasa kustudiya ka na mga otoridad ang nasambitan ng mga suspect asin na posibleng kakahampangon ang kasong may kinaaraman sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang bareta gikan sa One Media TV 48 Naga Jerome Breeze para sa Newsforce Bicol.